Hey guys, assalamualaikum, selamat pagi. Jumpa lagi dengan Bang Solo di Las Palmas. Seperti biasanya guys, saya mau meng-share pengalaman saya selama saya menangani masalah-masalah yang ada di kapal ikan, khususnya yang ada di Las Palmas guys. Saya juga pernah menangani masalah ABK yang ada di Mauritania juga pernah guys. Nanti pelan-pelan kita lakukan. Guys, gimana kabarnya kamu? Semuanya sehat? Yang di laut, yang dimanapun negara berada di seluruh dunia, semuanya sehat ya guys. Berangkat mencari rezeki, menerima rezeki dimanapun, pulang ya harus bawa rezeki ya guys, yang cukup, seger, waras. Berangkat sehat, pulang harus sehat, membawa rezeki ya guys. Ini guys, saya mau menceritakan tentang kapal Portugal yang pernah awak kapalnya bukan ya, ditelantarkan sebetulnya di Las Palmas ini. Kapalnya itu ceritanya bangkrut guys. Itu kapal Portugal, agennya selalu ada di Jakarta. Kamu sendiri tahu agen kalau kapal-kapal yang tidak bertanggung jawab, agennya ya selalu tidak bertanggung jawab, karena agennya mungkin saya nggak ngerti gimana pertamanya untuk tanda tangan kontrak, mungkin tidak meneliti, cuman ini ada job ini membutuhkan awak kapal sekian, jadi dia nggak meneliti yang sebenar-benarnya. Jadi kan dia ada job langsung, oke, ini nyari orang ABK, ada berapa, mau 150, dia nyari ABK langsung diberangkatkan tanpa ada meneliti ini kapalnya gimana, ini ownernya gimana, dia enggak. Jadi dia langsung aja gitu. Mungkin karena kenapa? Selalu terjadi hal-hal seperti itu. Selalu terjadi. Jadi ya seperti yang selalu saya katakan, ini kesalahan sopo, kesalahan agen ABK-nya. Kita selalu ya agen, karena ABK itu kan mencari pekerjaan. Juga bisa disalahkan untuk keduanya. Kita di tengah, kalau saya di tengah, saya bisa, hola buenos días señor. Oh, buena. Itu yang bisa dikatakan, karena ABK itu mencari pekerjaan guys. Saya berkali-kali menanyakan, kenapa mas sampeyan kok iso nyampe ning kapal niku? Ala bu, timbang kula niku ning omah nganggur, timbang ning omah yo gimana ya, ada yang boren, ada yang nganggur, ada yang mau cari pengalaman, tapi juntrungnya dapatnya agen yang tidak bertanggung jawab. Dia memberangkatkan, mungkin uangnya juga ada yang dikirim, ada juga yang nggak diberikan kepada ABK ya, seperti yang di vlog-vlog saya yang lainnya seperti itu terus tulisannya setiap hari di buku saya ini penuh. Ini agen tidak membayar, ini agen terlambat membayar, ini agen, gracias señorita, ini agen terlambat menelantarkan, agen menelantarkan ABK. Selalu begitu guys, selalu begitu guys. Terus saya lanjutkan lagi untuk yang di kapal Portugal itu. Alhamdulillah di Indonesia cuma ada 2 orang. Itu ada orang Afrika kalau nggak salah 3 itu. 3, 2 kaptennya yang ada di Las Palmas. Waktu itu sudah ditangani oleh ITF, waktu Pak Konde namanya. Terus dari agen yang ada di Portugal, dari owner yang di Portugal, katanya dia baru mau mengajukan uang ke bank untuk bisa membayar kru-kru yang ditinggal di Las Palmas ini. Dan juga setiap kapalnya dia itu harus membayar distribusi. Saya nggak tahu berapa itu pembiayaannya, banyak sekali guys, sampai dia nggak bisa membayar juga. Dia sebetulnya mungkin juga nggak ingin lepas tangan, wong anaknya itu juga ada di situ guys. Anaknya kapten, anaknya owner yang ada di kapal, yang punya kapal itu juga ada di kapal itu. Dia menunggu, tapi ya seperti orang tuanya nggak memperhatikan juga ya. Ini
Ini real guys, ini kenyataan sekali guys. Sampai anaknya itu juga nggak bisa makan guys. Sampai makan itu waktu itu 2 orang ABK itu ke saya, terus sampai anaknya, kalau orang kita masih yang 2 bawa makanan dari saya, bawa itu dibawa ke kapal itu sampai dimakan sama anaknya owner itu guys. Memang benar bapaknya itu yang jahat atau siapa, saya juga nggak ngerti kenapa dia menelantarkan anaknya juga ada di kapal itu guys. Sementara ada 5 orang, kalau nggak 5 orang sehari di Eropa piro mangane guys, coba. Sementara kapalnya itu setiap hari harus beli solar, dia sampai nggak bisa beli solar. Yang Afrika itu sampai dia itu kerja di sebelah kapal yang ada ngecat, ada apa, dia kerja seperti itu guys. Nah waktu itu guys, saya itu sampai ya Allah Gusti, sampai nggak ngerti apa yang harus saya katakan. Waktu itu masih ada Mbak Yomi, saya juga Mbak Yomi, terima kasih sekali Mbak Yomi, sampai yang itu memperhatikan sekali dengan ABK. Mbak Yomi itu orang kantor yang ada di Madrid guys, dia memperhatikan sekali guys. Dia sampai hari piye mangane mase yang 2 itu guys, dia ngasih uang guys untuk makan bareng-bareng gitu guys. Dia memperhatikan sekali. Mbak Yomi waktu itu juga berusaha nggak karuan. Akhirnya aja udah nggak tahu ya kalang kabut apa dicekal polisi gitu loh guys, sampean waktu itu karena apa ya, karena dengan masalah-masalah yang ya seperti itu yang saya katakan tadi. ABK kasihan dah guys, dia berangkat untuk mencari rezeki untuk keluarganya, nyatanya di Eropa dia ditelantarkan, dia nggak punya siapa-siapa. Ya alhamdulillah saya ada waktu itu ada di situ guys. Jadi ya semuanya seperti Tuhan sudah mengatur. Siapapun yang baik orangnya, yang apa ya guys ya, dia akan selalu ditemukan dengan orang yang baik juga. Saya itu dengan ikhlas lilo lego guys untuk merangkul seluruh ABK yang punya masalah, khususnya yang ada di Las Palmas ini. Terus guys, akhirnya guys kita lanjutkan. Akhirnya itu dia 1,5 tahun kalau nggak setahun itu ada di saya guys. Jadi kalau siang ke saya, kalau malam tidurnya di kapal. Karena kenapa? Karena otoritas di pelabuhan, siapapun itu pelaut, dia itu boleh keluar, tapi dia tidak boleh bekerja guys. Karena kenapa? Karena dia punya kontrak kerjanya dari Indonesia. Dia bekerja di lautan, jadi kontrak kerjanya nggak masalah, dia nggak bisa dipergunakan untuk kerja di darat itu guys. Kalau kontrak kerja dia itu ada di darat, walaupun orang Indonesia, dia nggak masalah. Tapi kalau dia di laut, itu kontrak kerjanya terikat dengan Indonesia. Jadi untuk pemerintah sini ya tidak mengizinkan dia untuk bekerja di darat karena dia punya kontrak kerja yang ada di laut guys. Jadi cuman mampir, corone wong Jawa mampir, dia nyandar ke Las Palmas. Tapi karena ada masalah ya otoritas Spanyol khususnya imigrasi, dia memberi free lah, memberi jalan dia untuk bisa keluar. Tapi ya paling dari pelabuhan ke saya, nanti kalau sore pulang gitu guys. Itu jadi seperti saya juga imigran, dia juga imigran, tapi dia kan pelaut kan lain untuk dengan imigran darat dan laut gitu loh gen, corone bodone yo gen. Nah itu guys, waktu itu sakit sekali guys, banyak sekali kendala halangan yang masih 2 itu sampai ya Allah Gusti. Kalau dengar sekarang alhamdulillah dia udah punya istri, udah punya anak. Sampai sekarang saya juga belum pernah ketemu dia. Saya kepengen sekali ketemu kalau pas liburan ke Indonesia, tapi adalah nggak ada waktu guys. Waktu saya kalau di Indonesia itu wis sempit banget guys, sempit sekali. Jadi insya Allah nanti suatu saat kalau saya bisa ketemu, nanti kita bisa ngomong-ngomong dengan suka duka dia waktu ditelantarkan di kaptennya di Las Palmas berbulan-bulan.
agennya tidak bertanggung jawab guys. Dia tidak dibayar guys, tidak dibayar sepeser pun. Dia kerja sebetulnya hampir habis kontrak itu guys, tapi kata ownernya dia membayar juga ke Indonesia, tapi kok Indonesia nggak ada masuk ke rekening keluarga. Ya itu nggak tahu guys, itu waktu itu sampai kapalnya itu juga dicencang, jadi nggak boleh keluar sebelum dia membayar semua kru dan membayar distribusinya di situ guys. Kita sampai sekarang itu kapalnya masih guys, masih jadi besi guys, nggak tahu kok belum dianu ya, masih di pojokan itu. Nanti kapan-kapan kalau saya pas ke potnya kapal yang ditahan-tahan itu guys, saya tak video guys. Kemarin saya juga ke kapal tapi saya nggak bisa untuk bikin YouTube karena itu urusannya lain guys. Jadi saya nggak kepengen nanti wah hari guru dompleng, saya nggak kepengen. Jadi karena ini personality saya membuat YouTube untuk sanak saudara saya ABK junior, untuk bisa, kalau untuk bisa bermanfaat alhamdulillah, kalau enggak ya wis, karena saya manusia biasa yang selalu salah, mungkin banyak sekali kekurangan. Jadi saya mohon maaf untuk sebesar-besarnya untuk saudara-saudara saya yang dimanapun berada yang tidak suka dengan video ini. Saya mohon maaf ya guys, karena ini cuman untuk menambah wawasan, pengalaman. Jadi saya nggak akan menyinggung satu sama Oke, saya kira sampai di sini dulu pengalaman saya selama saya bekerja untuk melindungi WNI yang ada di Eropa, khususnya Las Palmas. Jadi seperti itu guys. Saya mohon maaf sekali lagi kalau ada kesalahan saya karena saya manusia biasa yang selalu banyak salahnya. Selalu yang saya katakan, kamu bisa, saya bisa, semuanya bisa, sukses untuk dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe itu gratis guys ya. Yang nggak subscribe, yang subscribe semua saya doakan sukses dunia dan akhirat. Aryo.